Будешь еще? Больше не могу. В смысле больше не можешь? У меня желудок маленький. Желудок маленький? В нашей семье не принято мало есть. Растягивай свой желудок. Знать не Ну, знаю. каким образом? Много кушать. Я солидарен с тобой. И живот, Я не наверное, буду. тоже сильный. А ты что не будешь? У меня маленький желудок. А что у тебя маленький желудок, блин? Блин, нисек ашап бөттөң, Альберт? Ну, ашап бөт әле. Көсләп аша. Нимәкәй, улай ҙа. Ты мой пухляш. Нет, я не хочу. Я не хочу быть пухляш. Ты же мой пухляш. Ты же мой пухляш. Нимәкәй, анда телевизорҙы мин ҡарайым, теймә. Телевизорға китеп бара уже. Давай мы Я хотела колу. Порой нам нужно принять решение, от которого будет зависеть наша судьба. И не только наша. Короче, это обзор на мои подарочки с моего дня рождения. Вот такая сумка. Вот мне очень нравится, потому что я вообще люблю такой стиль. Вот такой набор влажных салфеточек маленьких. Такие прикольненькие, да? Две маски для лица корейские, две картиночки. Альбинин братишка, Амир мне тоже сделал подарок. Такой. Тут, короче, лежали 1000 рублей, я их уже забрала. Такая открытка. Ох ты! Азалия, сохрани обязательно. Естественно. это Через всё. 20 лет Эльзире самой отдашь. Сертификат на сумму 5000 рублей. Ух ты. Это чё? Магазин женской одежды. А это кто подарил? Об этом история умалчивает. В смысле? Это секретная информация. Кто это подарил? Мы не скажем. Это парень Аделины? Нет. Азалин ухажер это был. Что, правда, что ли? Чунгук прислал цветочки. Чунгук какой-то, блин. Прислал мне из Кореи цветы. Альберт, һинең Чунгук кейәүең ана сәскәләр ебәргән. Беҙ бында ауылға ҡайтып барабыҙ, Нуриман районына Альберттың атаһы менән әсәһе күреп килергә. Апарып бирергә ике халва, бер халва ҡәйнәмә алдым, бер халва килендәшем Айгөлгә алдым. И еще бер халваны килендәшем Зөлфинәгә алдым. И все. Короче, мин Турциянан башҡа беҙ бер нәмә лә алып ҡайтманыҡ. Потому что беҙҙең чемодандар туп-тулы ине. Күстәнәс алырға урын булманы. И еще бөгөн ҡайнымдың тыуған көнө. 67 йәш ҡайныма тулған. Оказывается, тыуған көнө менән ҡотлап килер кәрәк еще етмәһә. Еще беҙгә алып ҡайтыр кәрәк бәрәңге, дуҫтар, беҙ бәрәңге сәсәбеҙ. Ҡайным уже пенсияла, белмәһәгеҙ белеп ҡуйығыҙ. Кем булып эшләгән? Әйҙә. Ул сварщик булып эшләне. Шунан фермер булып эшләне. Фермер булып один из первых беҙҙең райондарҙа улар бер нисә кеше фермерский хозяйстволар организовать итеп бергә кәбеҫтә үҫтерҙеләр, бәрәңге, Овощи. Әйе. Капустный король булған ҡайным элек. Первый раз привезли меня знакомиться и сразу же мине баҡсаға сығарҙылар, дуҫтар. Кәбеҫтә йолҡорға, алырға. Представляете ме? Вот так вот. Сыҡмағыҙ кейәүгә Нуримандарға сразу это баҡсаға сығарҙылар. Еще бесәнгә сығарҙылар. Үлтергәнсе эшләделәр. Шаяртам, шаяртам. С днем рождения! Спасибо. Счастья, радость, долголетие. Оҙон ғүмер теләйбеҙ. Бына һеҙгә Альберт ни алды? Бүләк, коптильня и кружка тыуған көнгә. Тигән була папа. Мин бына папаға коптильня бүләк иттек, мам. Чтоб беҙгә балыҡ коптить итеп ашатһын өсөн. Был һеҙгә Турциянан бүләк, бәләкәй генә. Берәүһе, берәүһе Айгөлгә. Дөрәкне алып ҡайтманы. Чемоданда урын юҡ инде. Ике генә чемодан. Чемоданда ике генә урын ине, бәләкәй генә. Рәхмәт. Ҡайнымдың тыуған көнөнә шашлычки замутили. Бына Альфир уже вовсю мариновать итеп бешерергә йөрөй. Беҙгә бәрәңге ултыртышырға килегеҙ. Беҙ һеҙгә киләбеҙ ҙә һуң. Һеҙ ҙә Килегеҙ әле, килгәнегеҙ ҙә юҡ әле. Быйыл ғына килмәнек инде. Ярай әле бына ҡайнымдың эргәһендә Альфир йәшәй. Любой момент килеп етә, любой момент бөтөн эште эшләй. Ике Аллаға баҡса шөкөр ултырттыҡ. инде. Әле ике баҡсаны кисә генә утап сыҡты. Тоже бәрәңге сыҡтымы ни? Юҡ, Ай, мин молодец, сүбе сығарҙым Альфир. бәрәңге. О, ҡарағыҙ, Альфирҙың шашлыгы ниндәй румяный ғына. Ой, матур ғына бешкән, ой, вообще румяный ғына. Ай. Бына, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, ҡәйнәм ниндәй матур һәм бай өҫтәл әҙерләгән, үҙенең яратҡан бабайына. Бабайымды бик яратам шул. Нисәнсе кластан һеҙ бергә әле, мам? Һигеҙенсе кластан. Һигеҙенсе кластан любовь уларҙың. Представляете, нисә йыл була инде? 7 йыл йөрөҙөк. Ага. Хәҙер 46 йыл бергә торабыҙ, считай бына. Ух ты, 50 йыл почти. Ул даже ҡулына бит наколка эшләп алған да. Бына Фая тип яҙып ҡуйған даже. Маманың исемен. И, шунан бирле бергәбеҙ инде, 8 кластан бирле. Вот любовь, әй. Любовь. Һаман да любовь. Һаман да мине бер ҡайҙа юғалтмай. Саҡ ҡына бүлмәгә кереп китмәй бит. Мине эҙләп йөрөй. Ярай, һау булығыҙ. Рәхмәт бәрәңге өсөн. Сәсешергә килмәнегеҙ. Так, короче, дуҫтар, мин хәҙер һеҙгә эшләйем обзор покупок. Представляете, мы Турциянан ҡайтҡайныҡ, вообще продуктлар бөткән. Бөгөн мин алдым батон, лаваш, киви, алма, болгарский перец, нектаринка. И еще, дуҫтар, мин алдым голень охлажденный. Короче, дүрт упаковка алдым. Пшеничная каша, бер палка докторский колбаса, рожки Добродея. Прикиньте, бына икенсе мәртәбә алам, дуҫтар, оҡшаны. Хаҡы ла ҡыйбат түгел. Һәйбәт рожки, между прочим. Новомосковская колбаса. Майонез Слобода. Короче, дуҫтар, Альберт Ютубта ҡараған, ошо майонез Слобода самый һәйбәт тип әйткәндәр. Морковь, фасоль стручковая, апельсин, сыр, огурцы, рис Global Village. Кетчуп Хайнц. Альберт үҙенең какой-то бер хлебцыларын алды. Ул типа икмәк ашамай, типа. Рис басмати, варенье. Прикиньте, мин варенье һатып алып ашайым. Представляете ме, вообще капец. Дезодорант по акции ҡултыҡ аҫтына буяй торған. И бритва ҡултыҡ аҫтын ҡыра торған. Внимательно ҡара. Эй, был бигерәк матур. Был какой-то лысый башкатай пирожка. Был һимеҙ какой-то. Он ботаник вообще. Был какой-то арбаш. О, моя любовь. Һин. Тебя как, Вань? Белмәйем, аңламаным. В смысле аңламаным? Ани кәзәгәнеме? В смысле аҙағында кәзә? Ани аҙағында кәзә. Ну, девушки же выбирают козлов. Блин, хорошая вообще мужская логика. Смотри, как я выгляжу. Хочешь, всегда так буду ходить? А? Нравится? Нормально. Нормально? Чего, не нравится, что ли? Матур, матур. Матур. Я вообще-то другой реакции ожидала. Какой? В смысле какой? Дорогая, ты красиво выглядишь. Мы же козлы. Еще ты, мы же козлы. Тебе нравится, нет? Нормально, матур. Вот и кейенеп йөрөй инде, дуҫтар, өйҙә матур итеп, күрәһеңме? Пофиг. Пофиг уларға. Ага, ярай всё. Ул ошо үрсеп китә инде бит. Ага. Ә бына теге берәү ҡутырҙағаныңды биргәнһең, уны бер горшокка берәү генә ултыртайыммы? Бер, эйе, бер горшокка берәүҙе генә ултырт. Ултыртабыҙ сәскә. Бына, короче, мин петуниялар алдым бит инде Рәсимәнән, элекке күршемдән. Представляете ме? Былтыр ошонда бит ер туп-тулы ине. Ә хәҙер ҡарағыҙ, ул ер һеңгән почему-то. Әллә нәмәкәй эшләгән. Бына мин көрәк алдым. Мин ошайтам, йомшартам. Короче, дуҫтар, петуния ултыртһағыҙ, ошолай итеп ерҙең тәҙә йомшартып алығыҙ көрәк менән. Өс төптө ошондай горшокка ултыртырға ҡуштылар. Сначала я возьму вот этот. Смотрите какой. Бына үҙенең ере даже бар. Ошонда шап, ошайтып ултыртам да. Вот. Былтыр мин вообще-то петуниялар ултыртҡайным, улар вообще минең уңды. Уже ҡутырҙап үҫеп тик ултырҙылар. Представляете ме? Дуҫтар, әгәр ҙә һеҙ ер эше менән баҡса эше менән булһағыҙ, обязательно кейергә онотмағыҙ перчатки, чтобы не повредить свой маникюр, педикюр. Ошолай итеп надо ҡаҙырға соҡор, дуҫтар. Ошолай итеп крот һымаҡ соҡойһоғоҙ ҙа, и ултыртаһығыҙ. Ошолай итеп петунишка. Мин вообще петуния тигән оҡшамай, миңә оҡшай петунишка. Бисмиллахиррахманиррахим. Матур булып үҫеп китегеҙ, чтобы йәнде көйҙөрөп яйҙап үҫмәгеҙ, чтобы шәп итеп үҫегеҙ. Ишеттегеҙме? А то мин һеҙгә һыу ҡоймайым. Күрҙегеҙме? Рәп-рәхәт, дуҫтар. Сәскә ултыртырға. Бер ҡыйынлығы ла юҡ. Ялҡауланып ултырмағыҙ, чтобы ултыртығыҙ сәскәләр. Шунан һуң, дуҫтар, ҡойор кәрәк һыу. Вот. Все. Или не все микән? Ну все. Или был һыу күп ятмай микән? Короче, пойдет. Вот так вот. Что-то весь сәскәләре. Ну, точно нормально ултырттыҡ мы? Или ненормально микән? Өс горшок ултырттым, бер, ике, өс. Шунан һуң һыймаған, бына бер какой-то бер ящик таптым, ҡыҙыл. Ҡалған шунда ултырттым. Вот, күрҙегеҙме, күпме эш эшләнем, между прочим. Шыр тиргә баттым. Өс горшок сәскә ултыртҡансы, как будто әллә ниндәй эш эшләгәнем менән. Ну, былтыр сәскәләр ошо террасала ултыралар ине бит инде, вообще матур ғына булып ултыралар ине. Шуға быйыл да ултыртырға булдым инде. И еще бына хәҙер өй алдында всякие миңә подписчиктар яҙалар, гортензиямы, әллә нимәкәйҙәр ултырталар, розалар дикий какой-то. Уларҙы хәҙер һатып алып ултыртыр кәрәк. Знаменитый шеф-повар ресторана «У Мильки» будет готовить рожки. Кстати, дуҫтар, теге ваҡыт әйттем бит, бынау ни, Добродея прикольные рожки, хорошие. Фарш, һуған менән һәм морковь менән. Ошондай смесь. Рожки бешеп сыҡҡас, весь бөтәһен дә бутайбыҙ да, и будет рожки по-флотски. Бешкән итте тартҡас, по-флотски була. Бешкән итте тартҡас? Әйе, шуңа по-флотски теге. Моряклар бешергәннәр ҙә менә бульон. Шунан ҡалған итте тартып шулар эшләгәннәр. Это по-флотски, а был обычный фарш. Значит, вы утверждаете, что я, шеф-повар ресторана «У Мильки», неправильно готовлю рожки по-флотски? Да. Так, дуҫтар, макарошки, рожки по-флотски. Әҙер. Хотя, Альберт әйтте, был макарошки, рожки не по-флотски, тине, нифига. Представляете, мы күпме килеп сыҡты, мына ҡарағыҙ, был нисә литр тип уйлайһығыҙ? Был нисә литр икән? Как думаешь, Азалия? Белмәйем. Ну, короче, был ныҡ күп литр. Рожки по-флотски. Бына ул ошолай була. Өйрәнегеҙ, дуҫтар. Бына именно ошолай була. Белгегеҙ килһә, белеп ҡуйығыҙ. Только фаршы әҙерәк булған инде. Ну ладно, көндә ит ашарға тимәгән дә инде. Кем көндә ит ашай, шул ҡарт күренә, между прочим. Әгәр ҙә, дуҫтар, теләйһегеҙ икән гел йәш күренергә, ашамағыҙ күп ит. Что ты делаешь? Че, я любуюсь собой. Не потому что бөгөн ныҡ матур. Ты на курочку похожа. На курочку? Почему на курочку? Что, курочки так выглядят, что ли? Ты такая прям курочка. Бына исмаһам, рожки, дуҫтар. Они Турциялағы теге альденте мальдентелары. Турцияла тоталар ҙа, бешеп етмәгән макарон бешерәләр ҙә бирәләр. Имеш альденте. Да нифига не альденте, уларҙың просто ялҡауҙары килә бешереп бөтөргә. Беҙ өйрәнмәгәнбеҙ ундай рожкиға. Беҙ өйрәнгәнбеҙ ауылдарса. Весь иҙелеп бөткән, тешкә йәбешкән.